Nō ngā mēneti tata nei whakatauria e te Minita Ara Poutama he aha hoki te anamata a te whare herehere o Waikeria. Hei tā Kelvin Davis, he whare herehere mataara hou e 500 āna moenga ka whakatūria ki te papa whenua kei te tonga o te rohe o Waikato. Hei tāna anō e 100 hoki ngā moenga mā te hunga e pā kinotia ana e te mate hinengaro. Āpiti atu ki tēnā, he tirohanga hou tēnei hei tā te Minita ki tō te Perēne a Nāhinara kia whakatū whare herehere nui rawa pērā ki ngā whare herehere e kitea ana ki Amerika. I tēnei wā tonu e 806 te tokomaha o te hunga mauhere kei Waikeria, E tūmanakotia ana ka tuwhera te whare herehere hou a te tau 2022, ā, ka nohoia te whare hou e ngā mauhere 980.